Social media wo tabuk Japani kaisa juni o mwkhra bwsa jehino viral wngwi tongo. Viral wngwi tongo je bo buma kwrwi wngwi o phutula bwsano buma haikhe kwbagwi tongmani. Jesa thaga thangbo logi logi khe twi tongmani o phutula bwsa no thwngmani. Jephru social media o mangpili kasawui phaio borok rok belai no khá khamjakha emotional wngkha je kaisa chwraini bagwi bwswk twi nangkukmani bini buma. O mwkhra bo mwtwi haino bo kubun ni mwkhra rok bai kwthagui maya. O phutula no bini buma hwnwi kwbagwi tongkha tei bobono logi logi khaiwi bobono thwngwi tongkha. Saimankha o viral mwkhra ni mung wngkha Punch hinui. Thangnai bisio bo achaimani hinui saimankha tei bo buma bai kangmani pore hwnkhe bono zoo ni caretaker rok pusiui torikha tei tabuk hwnkhe bono zoo o kubun ni mwkhra rok bai jephru phiyogwi rwkha. Afuru kubun ni mwkhra rok bono yachaknani soliya bono bongni buthubo twinani soliya. Afuru caretaker rok nukha je o mwkhra saichung kwlaiwi tongkha. Afuru khe bono phutula kaisa rwi rwphuru ni simi hinkhe o mwkhra a phutula no bini ama bini duniya bini logi ni tongnai hinui bo a phutula no kwbagwi tongkha. Jephru social media o mangpili kasa phaio video viral wngthangkha. Tei ang bo twi faikha nokni bagwi o viral video ni mangpili video ni screen o.